Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv beu jienv mbuo dauh dauh mienh maaih orn-lorqc baengh orn nyei daaih taux naaiv singx dinc ceng Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yaac maaih jiez gorn baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo dangh yaac muangx Ziouv nyei doz. Tov Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo maaih orn-lorqc baengh orn, fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo koi liuz daaih, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nzung gorngv, Tov bun yie duqv yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh baeqc baeqc nyei hnamv bun mbuo, mbuo hnoi-hnoi duqv yiem ninh nyei hnamv gu'nyuoz. Bun mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zorc mbuo nyei hnyouv haih puix ei Ging-Sou njaaux nyei waac haih puix duqv yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz. Tov bun yie duqv yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz, liemh lungh hnoi lungh muonz duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie lamh nyei nza'hmien yiem Ziouv dorh nyei jauv, dongh yie duqv diev hnyouv. Tin-Hungh nyei hnamv bun yie, yie gengh haih njormh hnyouv, bieqc daaih yiem mengh jienv Ziouv, maaih njien-youh camv haic, maiv haih kungx Ziouv yiem ganh nyei hnyouv. Bun mbuo nyei maengc muangx liuz bun Ziouv nyei njang-laengc yie hnyouv, zungv cuotv mingh taux mbuo haic nyei zien hnamv dongh Ziouv ceix bun yie nyei ziangh maengc yiem yie se dongh yie duqv diev hnyouv. Tin-Hungh nyei hnamv bun yie, yie gengh haih njormh hnyouv, bieqc daaih yiem mengh jienv Ziouv, maaih njien-youh camv haic, maiv haih kungx Ziouv yiem ganh nyei hnyouv. Bun mbuo nyei maengc muangx liuz mingh, bun Ziouv nyei njang-laengc yie hnyouv, zungv cuotv mingh taux mbuo haic nyei zien hnamv dongh Ziouv ceix bun yie nyei ziangh maengc yiem liuz yie se. Tov zuiz oc, mbuo hiuv duqv hnangv nor mbuo za'gengh qiemx zuqc drum, mbuo yaac qiemx zuqc wuov piano. Hnangv naaic mbuo aengx baaux yiem Dim Sorng yiem 200 nduoh wuov hnyangx wuov oc nyei nzung. Daaih gan yie, daaih gan yie, Ziouv gorngv mbuox sai-gorx, yie njaaux meih mbuo lorz mienh oc. Daaih gan yie, Ziouv gorngv mbuox sai-gorx, yie njaaux meih mbuo lorz mienh. Ndaangc mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung, ndaangc mbuo mingh tengx daux gaux weic fongc horc. Mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh oc. O meih longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo, meih hnamv haic yie mbuo, weic korv-lienh yie mbuo. Mv gunv yie mbuo yiem baamh gen ziex nyungc mbuo oix zuqc buangh, yie mbuo heuc hiuv duqv meih mv guangc yie mbuo. Mv gunv maaih ziex dauh ndortv gong mv duqv gong zoux weic baengc jauv weic ziex nyungc, Ziouv meih yaac still bun yie mbuo nyei, meih yaac provide yie mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo za'gengh oix zuqc jangx taux meih. Nyungc-nyungc naaiv se meih bun, mv zeiz yie mbuo ganh nyei orqc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fungx nzuonx Ziouv nyei buonc, zoux meih nyei gong, zunh kuv fienx buangv naaiv lungh ndiev. Gengh zanc buatc ziex dauh qiemx zuqc meih Ziouv camv haic yiem naaiv lungh ndiev ziex dauh. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh mv haih zoux haaix nyungc, mv baac yie mbuo dongh horpc zuqc fungx nyei buonc, meih nyei buonc nzuonx, mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv bun meih oc. Yaac tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux mv taux daauh, zoux mv taux bouc, horpc zuqc zoux nyei. Ziouv yaac guangc yie mbuo zuiz hnoi-hnoi fih hnangv nyei. Yie mbuo laengz zingh meih, mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Mbuo souv jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv cuotv mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh se lungh ndiev nyei ganh munc, haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mbuo ong-buic, yiem kungx maaih lungh buatc Ziouv zingh nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv, ninh nyei nduqc dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh siex Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih zanc puix haiz buangv lungh ndiev. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic jiex yiem ninh nza'hmien maaih ceix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, ninh gengh hlo haic. Liuz, mv gunv ih zanc ndau wuov mbuo nyei deic-bung maaih wuonh baengc, deic-bung goiv yienc, maaih ziex nyungc nyauv bun mbuo, mv baac mbuo aengx duqv gapv doic yiem naaiv jiu-baang oc, daaih taux naaiv singx dinc daaih yiem naaiv buoqc zaangc, juangc jienv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv. Liuz bun mbuo mv gunv gorngv haaix nyungc haaix nyauv, mv baac bun mbuo haih la'kuqv taux nyauv nyei jauv liuz nor za'gengh mangc jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh taaih, mangc jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceng. Hnangv nor weic naaiv mbuo se daaih daaih naaiv oc, bun mbuo nyei hnyouv oix mbenc zipv taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv gorngv la'guaih pou-tong nor hnangv oc. Oix bun mbuo longc norm ziangh hoc za'gengh longc mbuo nyei hnyouv taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh za'gengh hlo haic oc. Mbuo daux gaux longc norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo taaih Ziouv. Ziouv nyei mbuox za'gengh hlo haic. Yiem naaiv lungh ndiev bun yie mbuo dauh dauh mienh zungv zuqc taaih. Yie mbuo duqv gapv jienv doic ih hnoi yiem naaiv ceng Ziouv yiem naaiv jiu-baang. Liuz maaih ziex dauh ninh mbuo daaih mv taux, ninh mbuo yaac duqv bieqc online caux jienv juangc jienv fu-sux meih, ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv dorh yie mbuo lengc jeiv nyei yaac tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac nyungc-nyungc ei Ziouv nyei eix bun haih taux mienh nyei mba'nziu weic Ziouv caux ninh mbuo jiu tong taaih. Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc ninh buangh zuqc haaix nyungc, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv goiv yienc, Ziouv yaac hlo jiex. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. A'hnoi yie mingh jauv njiec daaih taux ndiev mbuo nyei doic fungx text daaih bun yie gorngv, mbuo Seahawks duqv dauh saeng-janx. Liuz nor mienh lunx mienh deix nziex hiuv gauh gox hnangv gorngv mbuo mv mangc nor mv hiuv oc. Ih hnoi gorngv deix taux mbuo wuov mangc sport nyei jauv fai mangc wuov liemh mbaan oc, janx mborqv mbaan, saaix qaqv la'haaix, daaih daaih beiv mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh, beiv mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh Giduc naaiv hnangv haaix nor oc. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo nzauh hnyouv oix mangc naaiv oc, oix mangc janx liemh mbaan fai mangc janx kaengx qaqv zoux haaix nyungc kuh mangc nyei naaic mbuo nzauh hnyouv oix mangc. Yietc nyungc se janx waac gorngv mbuo mangc naaic kuh mangc yaac zeiz yaac inspire mbuo oc, bun mbuo haiz buatc ninh mbuo linc gengh gengx gorx, mbuo zungv linc mv taux yietc dangh ndongc naaic, mbuo buatc ninh mbuo linc duqv cuotv naaic nor, mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo longc qaqv, yaac zoux bun mbuo yaac maaih hnyouv qaqv yaac nduov oix oc. Se hnangv nor, liuz nor, mbuo zieqv duqv gorngv oix bun mbuo yaac bieqc hnyouv taux hnangv gorngv taux Olympic fai mbuo gorngv taux wuov Super Bowl wuov fai ziex nyungc naaic, ninh mbuo mingh duqv taux bouc, ninh zoux duqv taux naaic naaic, ninh mbuo mv zeiz la'guaih ninh mbuo gueix liuz jiez sin daaih mingh duqv linc duqv taux naaic mv zeiz oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo za'gengh longc nzengc ninh mbuo nyei seix, maaih ziex dauh naaic longc ninh mbuo nyei seix maengc hoqc, ndorm-ndorm muonz-muonz hoqc liuz ninh mbuo daaih haih duqv taux naaic. Mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaiv, mbuo maaih mbuo nyei gong zoux, mbuo yaac zuqc hoqc mbiaauc hoqc haih oc. Mbuo mangc taux Russell Wilson, haaix zanc buatc nyei video, mv gunv gorngv ninh mv ninh nyei ziangh hoc, mv baac ninh ndorm-ndorm muonz-muonz hoqc jienv nyei mingh maaih trainer nyei gengh dedicate nyei life gengh hoqc kouv gorx. Mbuo nyei maengc, mbuo Giduc nyei maengc, mbuo ziangh nyei naaiv baamh gen naaiv, oix bun mbuo jangx taux naaic longc norm faaux zeiv, longc norm nyungc zeiv, mv duqv la'kuqv taux. Mbuo yaac oix zuqc gengh gih jienv hoqc. Mbuo benx Giduc mienh daaih, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv daaih mv zeiz mbuo naaic hnangv. Mbuo gengh oix zuqc maaih ziex nyungc mbuo haih hoqc. Lengc jeiv nyei baamh ih zanc norm ziangh hoc naaiv oc, maaih ziex dauh laaix naaiv fai maaih ziex norm dorngx naaic ninh mbuo mv koi zoux gong. Mbuo maaih ziangh hoc camv gorx. Mbuo maaih ziangh hoc camv gorx, mbuo yiem biauv mbuo zoux haaix nyungc? Yiem biauv liuz nor mbuo aengx mangc naaiv gauh camv hnangv fai? Yiem biauv naaic mbuo aengx mangc Facebook gauh camv hnangv fai? M'deix yaac maaih deix nyei oc. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv taux mbuo maaih ziangh hoc nzengc camv yiem naaiv, mbuo zuqc lorz nyungc haaix nyungc zoux daaih tengx duqv mbuo ganh. Hnangv janx gorngv nor training, recruitment oc. Se gorngv mbuo ziangh norm COVID naaiv yietc hnyangx liuz, setv mueiz naaic mbuo zoux mv cuotv yietc nyungc ca'lengc fai zoux mv cuotv yietc nyungc aengx gauh longx nor, biux mengh taux gorngv mbuo mv duqv mingh guaix gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc. Yietc gau naaic mbuo gorngv yie zoux naaiv yie zoux wuov, mv baac weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc, busy haic, kungx zoux gong hnangv oc. Mv nzunc naaic maaih ziex dauh yiem biauv ziex hlaax nyieqc zuqc zoux gong. Mv deix ziangh hoc naaiv meih daaih longc zoux hnyouv, meih daaih longc hnangv jaax gorngv nor, tengx meih ganh nyei fai, zorc meih ganh, mbenc meih ganh, bun meih ganh duqv longx nyei fai? Fai meih daaih longc daaih ndau nziaauc, bueix ga'hnaanx deix, nyanc ga'naaiv ga'camv deix, liuz nor bun mbuo jangx taux naaic, duqv la'kuqv taux naaic, bun mbuo ziangx norm baengc, mbuo sienx gorngv diex hnoi ninh mbuo lorz duqv ndie daaih bun mbuo deic-bung longx nzengc. Liuz nor mbuo aengx daaih nqaang zoux gong hnangv loz nor, liuz nor bun mbuo cuotv norm qangx, bun mbuo dauh dauh hoqc duqv yietc nyungc i nyungc, bun mbuo buonv-sin aengx gauh henv aengx gauh longx, weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc gauh camv, mingh sorngx qaqv, bun mbuo nyei biauv aengx gauh nzengc, weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc gauh fioux. Liuz nor bun mbuo dongh wuov haaix nyungc mbuo zoux mv taux, dongh mbuo zoux ganh lomh jauv lomh jung guangc jienv wuov, weic zuqc mv maaih ziangh hoc wuov, bun mbuo duqv zoux ziangx oc. Bun mbuo nyei maengc dauh dauh nyungc-nyungc bun gauh longx jiex yiem naaiv oc. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc ginc. Mbuo zuqc ginc, gorngv taux naaiv ginc naaiv se janx waac gorngv focus. Focus. Mangc dingc oc, mangc dingc longx nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo oix zuqc mangc dingc longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc mingh mangc dingc Yesu oc, mangc dingc mbuo Ziouv Yesu, mangc dingc mbuo Tin-Hungh dorh mbuo, nor bun mbuo jangx taux naaic yaac bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic. Mbuo gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor hnamv, mbuo mv zeiz hnangv nor zoux nor, taux diuh hnoi mbuo aengx buangh zuqc haaix nyungc wuov mbuo mv zorngh mbenc ziangx nor, mbuo yie buangh zuqc naaic aac, gorngv bun mbuo borngz mv hingh, mbuo zoux mv hingh oc. Benx hnangv taux mv kang wuonh baengc naaiv. Hnangv gorngv jiex daaih wuov naaic mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz, ndo wuov mingh yangh jienv jauv sorngx jienv qaqv, mbuo buonv-sin maaih waac siangx nor, mbuo yie buangh zuqc baengc naaic, mv gunv gorngv hniev nyei mv baac gauh camv bouh tong naaic nor, mbuo buonv-sin waac siangx nor mbuo gauh borngz duqv hingh oc. Liuz mv gorngv 100% lorqc, mv baac gauh camv naaic hnangv nor nyei. Aeqv, mbuo nyei maengc, mbuo lingh wuonh nyei maengc naaiv naaic hnangv nor. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc jienv Ging-Sou, nitv fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic naaiv, mbuo gauh maaih qaqv yaac gauh wuonv. Liuz yaac haih tengx duqv mbuo ganh, yaac haih tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic, yaac tengx duqv mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh. Liuz nor, gorngv taux naaiv mbuo, mbuo mv zuqc zuov taux gorngv mbuo taux nor qangx mbuo se daaih zorng mbenc nyei. Mbuo beiv taux mbuo wuov Baulo mbuo duqv siang-guaax a'hneiv haic bun ninh mbuo oc. Ninh mbuo duqv mbenc daaih lauh aqv. Mbuo beiv taux mbuo domh mienh mbuo mbenc jienv gorngv oix duqv fu'jueiv duqv gu'nguaaz lunx nyei naaic. Mbuo mv zeiz zuov ziangx zuov taux duqv fu'jueiv daaih liuz mbuo se zorng mbenc gaax, hnangv haaix nor zoux, mbuo benx kuv domh mienh oc. Maaih ziex dauh hnangv Meigaa naaic ninh mbuo maaih training, mbuo mv gaengh maaih guaax naaic ninh mbuo njaaux mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh, zuqc hoqc hiuv nzengc ziex nyungc naaiv, mbuo zuqc hoqc jienv ndaangc. Mbuo nyei maengc mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo Giduc mienh naaiv mbuo yaac zuqc hnangv nor mbenc jienv ndaangc, bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv, liuz nor bun mbuo jangx taux naaiv, bieqc hnyouv taux naaiv oc. Ging-Sou yaac duqv gorngv taux mengh nyei, yiem Baulo yaac duqv gorngv taux duqv tiux oc, ndouh saaix tiux nyei jauv wuov. Ging-Sou yaac duqv gorngv mbuo dauh dauh mbenc daaih tiux naaiv mbuo oix tiux taux hingh oc. Bun mbuo zieqv duqv mbuo baamh gen baamh mienh maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, ndo wuov mbuo tiux hingh naaic mv zuqc. Ging-Sou naaic ninh mv zeiz gorngv mv zuqc. Oc, mbuo dauh dauh mbuo tiux duqv hingh naaic longx nyei, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo tiux hingh mbuo mauv nyei naaic haaix nyungc. Mbuo mauv daaih naaic, ndo wuov kungx bun mbuo ganh duqv longx hnangv fai? Aeqv, mbuo zoux daaih naaic tengx duqv mbuo yaac tengx duqv Giduc mienh, tengx duqv Tin-Hungh nyei mbuox deix naaic. Tin-Hungh ninh dengv naaic, ninh a'hneiv naaic bun mbuo nyei. Liuz mbuo yaac horpc zuqc zoux mbuo nyei buonc zorng-mbenc mbuo. Mv zeiz gorngv ndo wuov mv zoux guangc jienv sueih binc, mv zeiz hnangv nor. Naaiv gorngv taux hnangv nor naaiv, janx waac hnangv gorngv deix investment nor, mbuo zorng-mbenc mbuo ganh, mbuo invest mbuo ganh, mbuo hoqc zoux nyei nyungc-nyungc. Ging-Sou nyei waac bun mbuo mangc deix taux Is this the first slide? Okay. Naaiv Matv^taai nyei bundorngh mingh, mv baac yie gorngv da'yietv Ti^mo^tai ndaangc. Da'yietv Ti^mo^tai da'feix zaang da'cietv caux da'betv wuov, ndau wuov Baulo ninh gorngv, ninh gorngv taux gorngv, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc, okay, oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh nyei gouv-laic. yaac oix zuqc hoqc linc ganh longc Tin-Hungh, ganh longc Tin-Hungh. Hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav, mv baac hoqc linc ganh longc Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc yaac tengx. Naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Naaiv Baulo ninh porv mengh taux gorngv, mbuo baamh mienh mbuo zoux yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc linc qaqv yiem mbuo buonv-sin naaiv longx nyei, mv baac naaiv minc zinh hnangv. Mbuo nyei sin zaangc naaiv deix hnoi ninh mau, guei seix daic. Mv baac mbuo hoqc linc lorz Tin-Hungh nyei, lorz lingh wuonh nyei naaiv, duqv mv zeiz dongh mv seix mv baac nqa'haav oc. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic nor bun mbuo longx nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zorng-mbenc mbuo nyei buonv-sin, maaih lorz siangx longx, mv baac mv duqv la'kuqv, mbuo yaac horpc zuqc zorng-mbenc, hoqc linc taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo zieqv duqv. Hnangv nor nor gorngv deix taux bun taux nyungc zeiv mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zoux taux mv deix jauv oc. Se gorngv mbuo gengh oix focus mbuo nyei maengc, oix mangc dingc gorngv mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor naaiv haih zorc duqv mbuo nyei maengc benx longx naaiv, mbuo oix zuqc mangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix focus mbuo nyei life, we need to focus on God. Mbuo zuqc mangc Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo, ninh focus on mbuo ndaangc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo, ninh mbenc ziangx mbuo nyei maengc, ninh mbenc ziangx za'eix bun mbuo. Liuz nor mbuo oix zorng-mbenc mbuo ganh benx kuv naamh nyouz, oix zorng-mbenc mbuo ganh benx wuov longx haic nyei yietc dauh Giduc mienh. Naaiv mbuo zuqc mangc dingc mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo wuov, ninh mbenc ziangx za'eix bun mbuo. Liuz nor mbuo mangc ninh, mbuo lorz ninh za'eix nor, nzunc mbuo zoux se daaih caux ninh horpc. Se gorngv mbuo mv mangc ninh liuz, mbuo kungx mauv baamh gen nyei, mbuo kungx mangc ei mbuo ganh hnyouv nor, maaih deix mbuo zoux daaih haih piatv zuqc dongh Tin-Hungh nyei za'eix ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih zuqc mangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Can you go back to the Ephesians 1:12? I think the first line. Yeah, thank you. Liuz naaiv ninh hnangv gorngv oc, ninh gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. Yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc maaih maiv lamh gorngv dorngx oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix zuqc mangc dingc mbuo Ziouv Tin-Hungh se weic zuqc Tin-Hungh ninh wuov zinh ndaangc wuov ninh zungv ginv mbuo ndaangc oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv liuz nor, mbuo cingx daaih zoux ei naaiv nor, haih horpc ninh mbenc daaih nyei za'eix bun mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'nyeic nyungc, ninh zeix weic zuqc ninh zeix mbuo daaih ninh bieqc hnyouv mbuo. Ninh bieqc hnyouv mbuo gauh camv jiex mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh. Ninh bieqc hnyouv mbuo gauh camv jiex mbuo nyei hmuangv doic, auv-jueiv, gox, ziex domh mienh bieqc hnyouv mbuo ganh. Hnangv nor weic laaix naaiv, mbuo se daaih zuqc mangc dingc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac zuqc mangc dingc ninh weic zuqc ninh mbenc ziangx mbuo nyei maengc, ninh mbenc ziangx za'eix oix mbuo zoux nyei wuov. Liuz nor weic laaix naaiv, hnangv nor naaiv mbuo zuqc jiez gorn hnangv haaix nor, mbuo zuqc jiez gorn hnangv haaix nor, ninh fatv Ziouv Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor mangc dingc ninh. Da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh, hnangv jang mbuo baaux nzung gorngv nor, mbuo Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hlo, ndongc haaix ngaengc. Maaih ziex nzunc naaic, mbuo haiz Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac mbuo la'kuqv taux naaic nyei, mbuo nyei maengc naaiv. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie haih la'kuqv taux naaic nyei oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc nyauv daaih, mbuo kungx bangc mbuo nyei qaqv, bangc mbuo nyei cong-mengh, bangc haaix nyungc mbuo haih zoux wuov, mbuo daaih zoux jienv mingh, borngz jienv mingh oc. Mv baac ziex nzunc mbuo la'kuqv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haaix hlo. Hnangv nor mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi zorqv deix ziangh hoc daaih mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv gengh hlo haic. Hnangv nzung gorngv nor, mbuo dauh dauh duqv hnangv nor gorngv nyei fai? Gorngv nyei, mv baac mv zeiz hnoi-hnoi oc. zeiz zanc zanc gauh camv naaic mbuo la'kuqv taux naaic. Liuz nor mbuo ei jienv mbuo nyei hnyouv zoux jienv mingh, liuz mbuo buangh zuqc hnyouv aac, buangh zuqc hnyouv kouv daaih nor, mbuo cingx daaih da'nqaang daaih jangx zuqc, o, mbuo Ziouv Tin-Hungh hlo haic, ninh gengh maaih qaqv haih tengx duqv mbuo niaa. Mv zeiz, Tin-Hungh naaiv ninh oix mbuo hnoi-hnoi caux ninh jiu tong. Liuz mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi jiez sin daaih, mbuo zuqc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh gengh hlo haic. Mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor sienx, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv, bun mbuo caux ninh jiu tong, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv nyungc-nyungc naaiv ninh zeix daaih, liuz bun mbuo nyei maengc mbuo ziangh naaiv gengh ei jienv mbuo gorngv naaic zuqc nyei, zien nyei, ninh za'gengh hlo haic. Mbuo hnangv haaix nor caux Ziouv jiu tong? Yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie haih tengx duqv yie. Hnangv gorngv yie mbuo mingh nyanc jauv oc, haih gengh faaux longc la'haaix, bieqc longc la'haaix, bun yie haih connect caux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo yiem naaiv mungv naaiv nyungc-nyungc mbuo buatc longx gorx, mangc njiec ndiev downtown, mbuo gomv biauv ndaaih haaix hlang, freeway, lotv ndaaih haaix zueiz, nyungc-nyungc naaiv mbuo baamh mienh zeix daaih. Mbuo baamh mienh zeix daaih longx nyei, yaauc nyei. Mv baac nzunc baav naaic mbuo ba'laqc nduov yiem naaiv mungv camv nor, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei routine, za'naaic nduov bangc mbuo baamh mienh za'eix, bangc mbuo baamh mienh nyei qaqv, nyungc-nyungc naaiv mbuo longc. Hnangv gorngv cell phone technology haaix nyungc mienh gorngv mv deix naaiv mbuo baamh mienh zoux cuotv nzengc daaih longx nyei oc. Yie mv gorngv mbuo longc mv duqv. Mv baac mbuo ba'laqc yiem naaiv camv nor, bun mbuo leih go fai bun mbuo haih la'kuqv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei ganh nyei nza'hmien buonc naaic, yie faaux mbong faaux jiex lomc naaic, nyungc-nyungc yiem lomc zaangc ga'naaiv naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo mingh taux jiex mbuo zueiz jienv mbuo buatc ninh mbuo nyei ndoqv nzueic gorx fai buatc ndau wuov wuom ndortv fai buatc mbong zaangc snow buatc ndiangx haaix nzueic gorx, mbuo zueiz jienv wuov, mbuo longc-longc yiem hnamv mbuo yiem mangc daaih nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv gengh maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh gengh nernh haic oc. Mbuo gengh oix zuqc taaih ninh. Naaiv bun mbuo longc norm ziangh hoc haih jangx gorngv reconnect caux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se yietc nyungc, yietc norm nyungc zeiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor oc. Nzunc baav naaic mbuo zuqc ndau wuov biaux gau yiem naaiv mungv nyei ziangh hoc oc, mingh nziaauc cuotv ga'nyiec. Hnangv mbuo maaih ziex dauh deix hnangv gorngv mbuo mingh mbatc mbiauz fih hnangv nyei oc. Mbuo mingh mbatc mbiauz mbuo zueiz jienv ndiev ndoqv mbuo mbatc mbiauz, mbuo hnamv taux gorngv naaiv mbiauz Tin-Hungh zeix daaih ndoqv la'haaix naaiv, bun mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo zuov jienv mbiauz jienv nyanc ziangh hoc daux gaux Tin-Hungh oc. Hnamv taux Tin-Hungh, mbuoqc horngh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo duqv daaih taux zueiz jienv naaiv, ninh zeix daaih nyungc-nyungc bun mbuo longx haic. Naaiv se yietc norm nyungc zeiv bun mbuo hnangv haaix nor nduov caux Tin-Hungh jiu tong. Se gorngv mbuo mv zeiz longc hnyouv mangc dingc mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei qaqv, mbuo mangc haaix nyungc gauh camv naaic nor, mbuo mangc taux mbuo nyei wuov janx waac problem oc. Mbuo daaih daaih corngh, mbuo gamh nziex fai corngh mbuo nyei sic, mbuo nyei baengc, mbuo la'nyauv nyei jauv, liuz nor mv nzunc naaiv, wuov mbuo dongh mv deix naaiv benx worry nyei oc. Benx hnangv taux jiex daaih sai youz gorngv wuov nor, mbuo daaih daaih nzauh aqv, nzauh taux mbuo wuov haaix nyei jauv. Aeqv, mbuo zuqc tiuv daaih, mv duqv mangc taux dongh deix, mbuo zuqc tiuv daaih mingh mangc taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Focus on God. Maaih haaix nyungc eix leiz focus on God, hnangv jangx mbuo baaux nzung nor, worship. Se gorngv mbuo mangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, naaiv benx mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc tiuv mbuo zoux nyei, gorngv nyei, hnamv nyei, mv duqv daaih hnamv taux mbuo nyei problem. Mv baac mbuo zuqc focus on worship mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh horpc zuqc mbuo taaih. Hnangv nor naaiv nzunc baav naaic mbuo maaih deix naaic mbuo haiz gorngv, mbuo nyei maengc naaiv haiz mv benx, maaih baengc, mv maaih zinh nyaanh gaux longc, qiemx zaeqv, ndortv gong, ziex nyungc. Naaic mbuo hnangv nor hnamv daaih naaiv, mbuo hnangv haaix nor haih laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh? Hnangv haaix nor haih wuov kungx mangc dingc mbuo Ziouv Tin-Hungh? Mbuo maaih mv deix jauv naaic nyauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo maaih hnyouv. Haaix jangx Tin-Hungh mv zeiz, haaix jangx Tin-Hungh mv zoux hnyouv longx bun mbuo nor, nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Lomaa Sou oc, ninh tengx taux mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. A'jang mbuo baaux nzung mbuo gorngv haaix laangc nyei oc. Dongh taaih cing mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh daic weic mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz. Dongh mv norm naaiv longx haic bun mbuo, grace, en bun mbuo, mbuo zuiz-mienh mbuo horpc zuqc mingh daic yiem deic nyuoqc, daic liuz yietc liuz mingh yiem deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh ninh daaih bun ninh nyei Dorn daic weic njoux mbuo liuz mbuo duqv yietc seix nyei maengc. Naaiv nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc naaiv baamh gen nyei la'nyauv nor, mbuo zungv la'kuqv taux, la'kuqv taux mv laengz zingh taux naaiv norm en. Norm en naaiv se longx haic bun mbuo, mv duqv la'kuqv. Mbuo dauh dauh mienh haih gorngv duqv naaiv nyei. Mbuo dauh dauh mienh naaiv haih zipv duqv norm en nyei. Liuz nor, mv gunv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ndongc haaix kouv, ndongc haaix aqc, ndongc haaix ga'naanh, mbuo dauh dauh haih duqv zipv norm en naaiv longx jiex nyei en, yietc liuz nyei maengc, yietc liuz lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Oc, nor bun mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh ninh mv zoux hnyouv bun mbuo oc, weic zuqc ninh zungv bun ninh nyei ndoqc Dorn daic weic mbuo mi'aqv. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, nor bun mbuo haih laengz zingh weic laaix naaiv, dongh naaiv yietc nyungc hnangv. Gorngv mbuo mv duqv ganh nyungc, mbuo mv duqv hnyouv yiem mbuo nyei maengc, dongh naaiv yietc nyungc hnangv naaic zingc duqv mbuo buoqc zaangc ninh, zingc duqv mbuo taaih ninh, yaac zingc duqv mbuo laengz zingh ninh. Oc, ninh en longx haic bun mbuo. Mbuo naaic, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo la'kuqv siepv oc. Mv gunv naaiv ndongc naaiv longx, mv baac mbuo la'kuqv mi'aqv. Liuz nor mbuo guaax mangc mingh zinh duqv longx nyei hnangv. Nyungc zeiv mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh, Mose dorh jienv ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung, jiex taux ndaaih wuov, ninh mbuo mv haih jiex. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Mv kang mbuoqc horngh sic naaiv gengh go haic oc. Mbuo dauh dauh longx daaih hnamv nor, mbuo hnangv gorngv beiv hnangv taux mbuo mingh taux naaiv Lake Washington naaiv hlo naaiv, Tin-Hungh koi naaic daaih bun mbuo haih yangh duqv jiex naaic. Naaiv se gengh mbuo nor ziangh hoc mbuo yiem jienv naaic duqv ndau wuov experience norm ziangh hoc nor, mbuo gengh zieqv duqv gorngv naaiv mbuoqc horngh haic nyei sic. Beiv hnangv taux ninh koi naaiv Lake Washington, mbuo yiem naaiv Seattle mv bung yaac jauv taux Bellevue mv bung, jiex maengx bung mingh hnangv. Njang hnoi hnangv mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo daaih ngopv. Gorngv nqemh Tin-Hungh dorh mbuo daaih taux naaiv maiv maaih hnaangx nyanc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ninh hnangv nor gorngv oc, ninh daaih wuov guaix Tin-Hungh aqv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor nyei. Mv gunv Tin-Hungh bun Yesu daaih daic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv njoux, mv baac ih zanc mbuo minc zinh mbuo mv duqv longx nor mbuo guaix aqv. Mbuo mv laengz zingh hnangv naaic. Mbuo mangc taux Matv^taai 6 zaang 6 oc. Naaiv gorngv taux mbuo caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh jiu tong, caux ninh gorngv waac, connect caux ninh. Yesu ninh hnangv nor njaaux. Ninh gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic, meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc buatc meih, meih gem jienv zoux nyei sic ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Naaiv ninh gorngv mbuo daux gaux caux mbuo Ziouv Tin-Hungh ziangh hoc naaiv, in private oc, mbuo oix zuqc bieqc mbuo gen mingh mbuo caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Naaiv se mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo daaih taux naaiv hnangv nor, daaih taux naaiv la'maix dorngh mv haih daux gaux aqv. Mv zeiz. Naaiv gorngv taux dorc zeic nyei ziangh hoc, mbuo caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei ziangh hoc, mbuo daaih taux naaiv la'baaix, mbuo juangc jienv zoux la'baaix, mbuo juangc jienv daux gaux, naaiv se ganh nyungc. Mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc maaih dorc zeic nyei ziangh hoc caux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Dongh naaiv naaic ninh oix mbuo caux ninh jiu tong hnangv. Ninh mv oix mbuo gorngv mbuo caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong mv baac zoux daaih bun ganh dauh mangc, bun ganh dauh taaih mbuo wuov. Naaiv ninh njaaux taux naaic hnangv nor, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Hnangv gorngv mbuo jiu tong, mbuo caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong naaic hnangv yie caux meih gorngv waac nor. Yie mingh taux yie caux meih gorngv waac, mbuo gorngv taux mbuo personal nyei jauv. Mv baac yie caux meih gorngv waac, mv baac yie gorngv daaih bun ganh dauh bun yie mangc, mangc yie hnangv naaic, meih hnangv nor hnangv. Mv zeiz, naaic, wuov, hnangv jangx gorngv nor, mv norm hoc mv zeiz horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo caux mbuo Ziouv, wuov, Tin-Hungh jiu tong, gorqv-zeic nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo gengh oix zuqc gem jienv caux ninh jiu tong. Mbuo mv zeiz zoux daaih hinc bun ganh dauh mangc, hinc daaih bun ganh dauh ceng. Mbuo mv zeiz gorngv nyei waac naaiv bun ganh dauh gorngv, o, ninh haih gorngv waac, mv zeiz hnangv nor. Mbuo caux mbuo Ziouv Tin-Hungh daux gaux jiu tong ziangh hoc naaiv, haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, ndo jiex wuov, mbuo horpc zuqc hingh caux ninh jiu tong. Mbuo mbuox mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haaix nyungc? Mbuo caux ninh jiu tong, mbuo caux ninh gorngv waac naaiv, mbuo horpc zuqc mbuox ninh dongh haaix nyungc mbuo qiemx zuqc, haaix nyungc gengh yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv janx waac gorngv transparent, mbuo mv horpc zuqc zorng fai mbuo mv zeiz mingh caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv, dongh wuov mbuo gorngv daaih oix bun Tin-Hungh duqv, oix Tin-Hungh oix muangx fai mbuo caux ninh gorngv waac, mbuo caux ninh daux gaux naaic, mbuo horpc zuqc gengh haaix nyungc baav mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo gengh zuqc gorngv cuotv nzengc, gengh zuqc gorngv cing nzengc. Weic zuqc haaix nyungc? Meih gorngv gorngv waac Tin-Hungh hiuv, meih hnamv hiuv nyei. Tin-Hungh oix mangc gaax meih ndongc haaix ziepc zuoqv. Tin-Hungh oix mangc gaax meih caux ninh mingh gorngv waac, mingh taux ninh wuov gorngv waac liuz, meih corc se aengx zorng waac daaih caux ninh gorngv nyei fai? Aengx gorngv haaix nyungc yiem meih nyei hnyouv meih hnamv jienv wuov, mv baac meih corc se gaamv duqv caux Tin-Hungh gorngv, meih aengx mingh lorz waac daaih gorngv daaih gaam nyei bun Tin-Hungh, meih haih nduov duqv zuqc Tin-Hungh fai? Nduov zuqc Tin-Hungh, nduov zuqc meih ganh. Nor bun mbuo jangx jienv haaix zanc mbuo caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc, mbuo gunv gorngv. Mbuo mv bieqc hnyouv fai mbuo nzauh heix taux fai, mv gunv ziex nzunc naaic mbuo hnangv janx gorngv nor, wuov mv bungx laangc Tin-Hungh. Gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie hnyouv bungx laangc weic laaix yie gamh nziex, weic laaix yie nzauh naaiv nzauh wuov. Gorngv cuotv nzengc bun ninh. Hnangv nor naaiv ninh se daaih haih tengx zorc mbuo. Se gorngv mbuo ganh caux ninh gorngv naaiv, mbuo zungv mv gaamv gorngv cuotv nzengc deix naaic, ninh hnangv nor haih tengx mbuo? Weic zuqc mbuo ganh nqaeqv zuqc mbuo ganh, mbuo aengx bingx zuqc dongh wuov mbuo gengh hnamv nyei, yiem mbuo nyei hnyouv nyei wuov oc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo daux gaux naaiv, oix zuqc gengh zingx nyei oc. Mv zeiz gorngv bun mienh nduov wuov ceng meih hnangv. Next slide, please. Naaiv Baulo yaac njaaux taux oc, haaix zanc mbuo nzauh, ninh gorngv heuc daux gaux. Maiv dungx weic haaix nyungc mbuoqc hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jiu Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei, tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Wuov mbuo caux ninh juangc maengc ziangh oc. Liuz mbuo nyungc-nyungc naaiv, mbuo horpc zuqc caux ninh jiu tong. Liuz haaix zanc mbuo buangh zuqc youh nzauh, haaix zanc mbuo nzauh heix taux naaiv, bun mbuo jangx taux mingh daux gaux. Daux gaux koi nzengc mbuo hnyouv bun mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz ninh haih tengx mbuo. Longc nzengc mbuo hnyouv daux gaux oc. Daux gaux mbuo zuqc koi nzengc mbuo hnyouv gorngv nyungc-nyungc mbuo wuov mauv nyei, mbuo oix nyei, mbuo mv oix nyei, mbuo za'heix taux nyei, mbuo mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh se daaih buatc mbuo ziepc zuoqv liuz ninh se daaih caux mbuo. Da'nyeic nyungc bun mbuo daux gaux naaiv bun mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz nyei mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo haih nor, mbuo jiez sin daaih mv longc ziangh hoc camv, mv baac longc i buon caux mbuo Ziouv Tin-Hungh daux gaux. Mbuo bieqc cie mingh, mbenc jienv mingh zoux gong, longc i buon caux mbuo Ziouv Tin-Hungh daux gaux. Haaix nyungc mbuo zoux wuov hlo nyei, aqc nyei, mbuo caux mbuo Ziouv, mbuo nyei maengc hnoi-hnoi, wuov mingh taux haaix ndau naaiv, mbuo haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei, mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv mbuo mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv zoux jiex ndaangc. Mbuo bieqc cie mingh, mbuo hnamv jienv mingh naaiv mingh wuov, mv baac mbuo fungx mbuo nyei jauv-louc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, ninh haih dorh mbuo. Se gorngv mbuo la'kuqv mv zoux naaic nor, aengx deix dangh mbuo kungx ei jienv mbuo nyei hnyouv mingh zoux guenx mingh nor, dieh hnoi naaic haaix nyungc ei mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo nyei maengc jiez sin daaih longc i buon ziangh hoc caux mbuo Ziouv Tin-Hungh daux gaux. Liuz mbuo buangh zuqc haaix nyungc wuov, gorngv gengh gorngv muonc nyei, gengh gorngv taux Tin-Hungh. Mbuo daux gaux naaiv maaih ziex nzunc mbuo tov nyei liuz nor, mbuo haiz Tin-Hungh mv dau mbuo nor, mbuo heuc, mingh heuc ganh dauh tengx mbuo daux gaux fai? Oix bun mbuo zieqv duqv mbuo daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong naaiv maaih camv nyungc nyei oc. Hnangv gorngv nyungc baav mbuo tov nyei mv horpc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh mbuox mbuo mv bun, mv duqv. Nzunc baav mbuo tov Tin-Hungh, mbuo oix duqv siepv haic, Tin-Hungh buatc mbuo mv gaengh horpc zuqc duqv nor, Tin-Hungh gorngv zuov dangh. Nzunc baav mbuo oix zoux, mv baac Tin-Hungh gorngv horpc zuqc zoux nor, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux. Mv baac nzunc baav mbuo horpc nyei, horpc zuqc zoux nyei, horpc zuqc mingh nyei, Tin-Hungh gorngv heuc mingh. Mbuo daux gaux naaiv mbuo zuqc zieqv duqv deix nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor dau mbuo nyei. Mv zeiz kungx gorngv yes fai no hnangv oc. Mv zeiz gorngv Ziouv aac, yie oix duqv naaiv, mv duqv liuz nor mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh mv dau mbuo naaic, mv zeiz. Tin-Hungh naaic ninh dau nyei. Ziex nzunc naaic ninh dau daaih naaic mbuo mv oix nor, ninh mbuo gorngv ninh mv dau mbuo. Nzunc baav ninh nyei waac dau mbuo naaic, mv zeiz, mv duqv, mv duqv mingh, mv duqv gaengh oc. Naaic mbuo zuqc zieqv duqv mv deix nyei nyei. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv hiuv duqv. Liuz nor, yie naaiv yie ganh mienh buonc naaic maaih ziex nzunc hnangv yie zoux, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv yie horpc zuqc zoux mv zuqc zoux nor, yie daux gaux bun Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie, bun yie haih dingc mv kang gong naaiv horpc zuqc zoux nyei fai, mv norm dorngx naaiv yie horpc zuqc mingh nyei fai. Liuz nor mbuo fungx naaiv bun nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziex nzunc setv mueiz daaih Tin-Hungh dau mbuo, mengh mengh nyei, mv horpc zuqc mingh, mbuo yaac mv duqv oc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Mv zeiz kungx gorngv yie oix duqv naaiv mv duqv liuz nor zuqc gorngv Tin-Hungh mv dau mbuo naaic, mv zeiz mbuo naaic hnangv oc. Naaiv bun mbuo zuqc hnamv jangv deix, hnamv duqv tong. Liuz nor, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh naaiv nzunc baav naaic mv duqv naaic gauh longx. Mbuo duqv jiex fai yie naaiv yie duqv jiex nyei. Nzunc baav naaic mbuo hnamv maiv haaix dauh oix longc nyungc fai oix zoux naaiv fai, nor mv baac mbuo daux gaux liuz, liuz mv duqv, liuz setv mueiz mbuo daux gaux mangc nzuonx nor, o, Tin-Hungh ninh gengh guai, ninh gengh longx oc, ninh haih ndau wuov dangv mbuo. Mv duqv norm gong duqv gauh longx duqv daaih nor, maaih naaiv maaih wuov cuotv daaih oc. Mbuo daux gaux mbuo mangc nzuonx nor mbuo bangc naaic nyei. Mv baac wuov norm ziangh hoc nor, nzunc baav naaic gong naaic mbuo bangc horpc gorngv mbuo mingh interview liuz haaix nyungc haih horpc gorngv, mv baac mbuo nzuonx daaih daux gaux, daux gaux liuz daaih jaax mv longc mbuo, mbuo mv bieqc hnyouv taux hnyouv. Ih zanc mbuo mangc, haaix nyungc nyei ziangh hoc naaiv deix company yaac close aqv. Liuz nor, bieqc hnyouv taux naaic liuz nor, naaiv se nyungc zeiv bun mbuo bieqc hnyouv taux. Nzunc baav naaic mbuo horpc buatc horpc zuqc duqv gorngv, mv baac Tin-Hungh bun weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv wuov ndaangc maengx nyei sic hnangv haaix nor, liuz ninh haih tengx mbuo. Naaiv bun mbuo, mbuo daux gaux ziangh hoc, mbuo tov ninh ziangh hoc naaiv bun mbuo nzunc baav ninh gorngv aengx, nzunc baav ninh gorngv mv duqv mingh, nzunc baav ninh gorngv heuc zuov dangh. Bun mbuo jangx taux deix naaiv yietc zungv Tin-Hungh dau nyei waac, mv duqv la'kuqv taux naaic. Nyungc hnangv haaix nor, mbuo focus on mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux mingh wuov ndaangc, hnangv haaix nor take the next step. Ging-Sou waac, next slide please. Yiem Cong-Mengh Sou naaiv, mv kang Ging-Sou naaiv, mbuo haaix dauh hiuv naaiv? Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei mv nyungc, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih dingc baengc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Mbuo zoux nyei, mbuo daux gaux nyei, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz bun ninh dorh mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Mv deix Ging-Sou naaiv bun ndorm muonz haiz nyei, hungh hec gorngv bun mbuo haiz, mv baac gauh camv naaic mbuo mv dorh daaih za'gengh longc yiem mbuo nyei maengc longc oc. Liuz nor mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv, mbuo mv kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor, ih hnoi aengx bun mbuo jangx taux naaiv, mbuo zoux nyei nyungc mbuo zuqc kaux bun mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz ninh cingx daaih haih dorh mbuo. Ziex nzunc ndorm mbuo jiez sin daaih, ih hnoi yie maaih ziex nyungc mbenc ziangx, yie zoux naaiv, yie zoux wuov, yie mingh naaiv, yie mingh wuov, mbuo la'kuqv mv daux gaux, mbuo la'kuqv kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Nor bun mbuo jangx taux hnangv nor nor mbuo zuqc zieqv duqv naaiv nor mbuo zuqc tov zuiz, mbuo zuqc donx njiec daaih, mbuo zuqc caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong, bun ninh dorh mbuo maaih maaih deix oc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh duqv gorngv taux gorngv, mangc taux wuov ndaangc nyei jauv, mangc taux wuov ndaangc nyei jauv. Baulo ninh gorngv taux gorngv, ninh mv zeiz gorngv ninh zoux duqv mi'aqv, mv baac ninh oix zuqc mangc jienv, tiux jienv mingh. Next slide, please. Naaiv yiem Fi^lipv^poi naaiv oc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv, longc qaqv hngongx jienv wuov ndaangc mingh. Baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Naaiv bun mbuo duqv la'kuqv taux ninh gorngv, jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc aqv. Mbuo baamh mienh gauh camv ndaangc, mbuo nyei mienh buonc mbuo ganh nyei maengc naaiv, maaih ziex nzunc mbuo zoux jiex daaih nyei naaiv mbuo ganh mv la'kuqv. Mbuo dorh naaic daaih ndoh jienv mbuo, ndoh zuqc mbuo oc. Mbuo oix mingh wuov ndaangc, oix zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, oix caux ninh, oix focus, oix take the next step, oix improve. Mbuo zuqc guangc mbuo jiex daaih nyei jauv. Mbuo zuqc guangc jiex daaih mbuo zoux dorngc nyei jauv oc. Mbuo naaic gauh camv naaic, mbuo zoux dorngc liuz mbuo ganh maiv guangc mbuo nyei zuiz. Ganh dauh zoux dorngc liuz mbuo yaac maiv guangc ganh dauh nyei zuiz. Naaiv dongh mv deix jauv naaiv ndoh zuqc mbuo. Mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc guangc. Mbuo fungx bun Tin-Hungh. Mbuo zoux dorngc mienh, mbuo mingh tov zuiz oc. Naaiv aqc haic bun mbuo, maaih ziex nzunc naaic mbuo daux gaux bun mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, ninh mbuox mbuo, O, meih zuqc ei yie, meih zuqc bangc yie. Hnangv nor naaiv, meih zuqc mingh tov zuiz bun ganh dauh. Mbuo buangh zuqc mv deix naaiv Tin-Hungh dau mbuo nyei, mv baac dau daaih mbuo mv oix zoux. Oc, gorngv mbuo mv oix ei jienv naaic zoux, mbuo mv haih mingh. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv, mbuo zuqc guangc jiex daaih nyei jauv, mbuo ganh zoux dorngc nyei, ganh dauh zoux dorngc nyei. Liuz nor mangc jienv wuov ndaangc, mbuo se daaih haih take the next step, se haih zoux longx. Hnangv nor naaiv nor, meih nyei nza'hmien buonc ni, meih hnangv haaix nor cau laamz zaux za'bienx nyei wuov ndaangc, meih nyei maengc, meih ganh nyei maengc, meih hnangv haaix nor zoux? Hnangv gorngv, gorngv jiex daaih wuov, mbuo ndorm-ndorm jiez sin daaih, maaih deix yie hiuv duqv gorngv mbuo longc ziangh hoc gauh camv jiex i buonc caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong longx aqv. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv zoux wuov deix wuov, mbuo mv longc ziangh hoc camv, mv baac at least longc i buonc ziangh hoc caux ninh jiu tong daux gaux. Liuz mbuo daux gaux ziangh hoc ni, mbuo za'gengh koi mbuo nyei hnyouv caux mbuo Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mv zeiz la'guaih daux gaux zoux ndau wuov hnangv routine, la'guaih zoux ndau wuov beih hnangv fai? Oc, za'gengh zuqc caux ninh jiu tong. Mbuo za'gengh mingh ginv dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux, mbuo za'gengh mingh zoux nyei fai? Mbuo mangc, mbuo mangc taux Ging-Sou oc, mbuo mangc taux Ging-Sou duqv gorngv jiex yiem Hipv^lu Sou 11, 12 gorngv taux gorngv jiex daaih wuov ziex dauh mbuo, wuov loz-hnoi nyei lingh wuonh nyei loz-taaih-ngaeqv oc, zoux nyei. Mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mangc gaax Abraham, mbuo mangc gaax Moses, mbuo mangc gaax David, mbuo mangc gaax Peter mbuo oc. Ninh mbuo Peter, Peter naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv waac dorngc, ninh gorngv waac beqv, ninh gorngv waac siepv, ninh gorngv waac ziex nzunc naaic ninh gorngv dorngc. Ninh laengz gorngv, ninh laengz Yesu zoux ninh nyei Ziouv nyei, mv baac janx-baeng daaih taux zorqv jienv ninh, ninh hnangv nor ninh mv laengz. Ninh zoux dorngc ziex nzunc. Mbuo ni, mbuo duqv gorngv waac dorngc jiex fai? Duqv ziex nzunc mbuo hnangv jaax gorngv wish, mbuo mv duqv gorngv joux waac fai oc? Yie nor, yie daaih yietc dauh baengx beqv mienh oc, hnyouv yaac beqv, gorngv waac naaic ziex nzunc dorngc, mv horpc zuqc gorngv waac gorngv, gorngv liuz nor haiz zorqv mv nzuonx oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo buatc Ging-Sou ziex dauh mbuo nyei lingh wuonh nyei loz-taaih-ngaeqv naaiv yaac hnangv mbuo nor, maaih dorngc nyei. Liuz mbuo dorngc liuz mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo dorngc, mbuo zuqc zorc. Mbuo gorngv waac mbuo mienh mbuo zuqc tov zuiz, zorc jienv mingh. Tin-Hungh nyei en naaiv, ndau wuov camv gaux bun mbuo longc. Mbuo zoux dorngc mbuo haih mingh lorz ninh, ninh haih guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx haih zorc jienv mingh. Ninh haih bun mbuo benx kuv norm nyouz, aengx longx jienv mingh, mv zeiz haih, mv zeiz yietc liuz dongh dauh mienh. Mv zeiz gorngv mbuo dorngc liuz cuotv daaih ndoh jienv mbuo yietc liuz, oix zuqc zuotc liuz oix zuqc yienc jienv mingh, oix zuqc tiuv jienv mingh. Mbuo mangc gaax Abraham oc. Abraham, Tin-Hungh paaiv ziangx gorngv oix bun fun-faqv ninh, ninh gox nzengc aqv. Tin-Hungh hnangv nor paaiv liuz ngaengc waac bun ninh, ninh mbuo mv gaengh maaih daaih ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo i hmuangv. Ninh ganh mingh, ndau wuov caangv Tin-Hungh nyei gong zoux naanc, zoux cuotv setv mueiz hnangv nor dorngc guaax oc. Naaiv mbuo yaac buatc hnyouv beqv oc. Mbuo baamh mienh yaac hnangv nor. Maaih ziex nzunc naaic mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc fai mbuo daux gaux jiu tong caux Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, mv baac mbuo zoux nyei naaic mbuo hnangv jangx bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo ganh ndau wuov oix longc nyei banh zeic, mbuo ganh zoux duqv cuotv nyei fai? Hnangv Apc^laa^ham mbuo nor, mbuo ganh mingh camv zoux ndaangc, zoux ndaangc setv mueiz, mv hnamv Tin-Hungh, ndau wuov mbenc daaih nor. Mbuo mangc Ndaawitv, Ndaawitv ninh hnangv nor, ninh caux dauh sieqv dorn ninh mbuo zoux hiuv dorngx oc, setv mueiz hnangv nor. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv, Ndaawitv ninh mv gunv gorngv ninh mingh hienx liuz auv dorngc guaax daaih, ninh zoux dorngc liuz, setv mueiz ninh nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh, ninh fungx nzengc ninh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac haih guangc ninh zuiz nyei. Gorngv taux naaiv se mv gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux zuiz liuz mbuo zoux duqv nyei. Yie mv zeiz gorngv mingh dengv taux naaic, mv baac yie oix bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv duqv yunh nzengc, mbuo maaih ziangh hoc haih zoux dorngc. Mbuo zoux dorngc liuz mv baac mbuo haih tov bun Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, liuz mbuo yaac haih benx kuv naamh nyouz hnangv ih zanc mv deix mbuo nyei lingh wuonh nyei ong-taaix nor. Naaiv wuov bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic, buatc taux naaic, yaac bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo Giduc mienh naaiv mbuo mv zeiz duqv yunh nzengc. Mbuo loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix, dongh gorngv daaih deix naaiv ninh mbuo mv duqv yunh nzengc, ninh mbuo yaac maaih dorngc nyei. Mbuo doqc naaiv Ging-Sou mbuo buatc naaiv nyei. Nor bun mbuo zoux dorngc liuz, mbuo zieqv duqv mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, mbuo oix zuqc tiuv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo eix leiz, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv zeiz yietc liuz zoux. Hnangv janx gorngv nor, mv zeiz make the same mistake over and over again. Mbuo dorngc liuz naaic, mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz. Liuz Tin-Hungh ninh haih guangc mbuo nyei zuiz, ninh haih nzaaux mbuo, haih tiuv, haih goiv yienc mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, Tin-Hungh oix buatc naaiv, oix buatc mbuo nyei maengc yietc hnoi zuangv deix, hnoi zuangv deix mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Gorngv taux naaiv oix orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv duqv tuix bouc, mv duqv give up. Mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo maaih zuiz, Tin-Hungh haih guangc, Tin-Hungh haih longc mbuo. Tin-Hungh haih longc mbuo zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh haih longc mbuo orn ganh dauh nyei hnyouv. Tin-Hungh haih longc mbuo tengx ganh dauh dongh ih zanc lingc jienv jiex dongh norm qangx naaiv. Maaih ziex dauh mv haih daaih zoux leiz-baaix, maaih ziex dauh qiemx zuqc, maaih ziex dauh gamh nziex. Mbuo deic-bung ih zanc benx norm wuonh baengc daaih naaiv, maaih ziex dauh hnyouv faix gamh nziex. Gamh nziex naaiv nza'heix, naaiv nza'heix wuov, lungh ndiev goiv yienc nzengc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh goiv yienc. Bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, lengc jeiv haic dongh norm qangx naaiv, bun mbuo jangx taux, bun mbuo focus on mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo cingx daaih haih maaih wuonv dorngx yiem mbuo nyei maengc, liuz maaih wuonv nyei Giduc nyei maengc, mbuo cingx daaih haih benx zien nduov wuov Tin-Hungh nyei bou, dongh ninh oix wuov, dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux wuov, zoux taux wuov. Mbuo haih zoux taux naaiv, Tin-Hungh haih tengx mbuo. Mbuo maaih mbuo nyei buonc zoux, mbuo horpc zuqc zoux oc. Liuz mv duqv gamh nziex. Wuonh baengc oc, maaih nyei, dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux hnangv buang nyei nzaaux buoz mv deix naaiv, longx haic mbuo horpc zuqc zoux. Mv baac mbuo naaiv maiv gaux, mbuo nyei lingh wuonh wuov deix gamh jienv jiex. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong gamh jienv jiex. Mv duqv la'kuqv taux naaiv yaac mv duqv gamh nziex taux naaiv. Liuz bun mbuo bungx laangc nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, bungx laangc nyei ziangh mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh zeix mbuo, ei Tin-Hungh mbenc mbuo, dorh mbuo wuov. Liuz hnangv nor naaiv, Tin-Hungh cingx daaih mangc buatc mbuo Giduc mienh, ninh cingx daaih a'hneiv mbuo zoux nyei, ninh weic zuqc mbuo bungx hnyouv yiem ninh hmien. Mbuo za'gengh gan ninh oc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv gan ninh. Wuov, hnangv nor yie hnangv Ging-Sou waac nzengc naaiv, tov mbuo ginv zingh daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Mv gunv gorngv yie mbuo ih zanc nyei naaiv baamh gen yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei, lengc jeiv nyei, ih zanc norm wuonh baengc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zungv hingh jiex nzengc, Ziouv hlo jiex. Mv norm qangx zungv aengx paanx jiex oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zieqv duqv naaic, yie mbuo bungx hnyouv Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo Giduc nyei naamh nyouz dauh dauh fingv jiez daaih, bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo bangc Ziouv, bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz haih jiu tong caux meih. Dongh haaix nyungc hietv yie mbuo nyei hnyouv, guaax yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv duqv gamh nziex, bun yie mbuo koi yie mbuo hnyouv caux Ziouv jiu tong. Hnangv nor Ziouv cingx daaih haih caux yie mbuo, haih zorc yie mbuo, haih tiuv yie mbuo, yaac haih tengx yie mbuo maaih qaqv, tengx yie mbuo maaih sienx fim wuonv jiex daaih. Tov Ziouv ziux goux Ziouv nyei naamh nyouz yiem naaiv, bun ninh mbuo dauh dauh maaih qaqv zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux, bun mbuo baac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.